Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita, wahai sahabat tolan sudaro. Assalamualaikum, nan kami pulangkan kepada si Ale atau si Pangkalan nan telah mengundang kaini jamuan jiko nan Jawa surek lah balayangkan jiko nan ampia pinang lah bagapurkan. Kaini jamuan palaraso paparinduangan palaraso paparantian juga narawi lah beriayin lapar bermakan sakarang latiwa pulo panitahan dari silang dan bapangka kaisi jamuan di salero anda membangkan taraga di talingo anda menanggakan nan ranum mbak raso dimakan buang nan dina mbak raso di tangan kami sakundangan pinta biaso kami barikan kanda biaso kami pelakukan jiko nalai bertambah sembunyi jiko nan indah pepantang membari sebelum kanda ke kami isi kok nan tua-tua kurang tahu mati nan samu gadang kok kurang tanpa gauli nan ketek-ketek kok kurang tak kasihahi sebab itu katanya kami dari yang tua dua kata tinggi talin beta bulakan nyirilah jemaah kami dibari dalam sidang mana segala alek nan datang nan dari Jawa nan Tibon dari hampir datanglah baduyun
uyun katampe sekarang untuk menyaksikan salawai dulang antara kami nan dua pasang. Salawai kami tiang pemokang bebare kota perang panjang malenyo rami pagi jo patang. Bai barek bendi jo kureta loyang nyampang ko ado urang nan manompang walau kapai walau kapulang. Dirancang kudo kancang siang patah lari nyong kancang Tapi dek kami bau tuang malang bendi yo buruak kudo patah pinggang lari maniku dek punya kiki malang yo begitu laumpa mulai. sungguh begitu sifatnya matilah yo kamu mulai di dalamku lima di dalamku lima la ilaha illallah diakui nabi masuk sarugo jannah barakai syafaat dari junjungan kita ladape yo kami kamang ngembang curito mengambang curito ledi mukaba Asamo sabalum kami sabui apo-apo si ngajo barilayo kami ledek sidang bang Asamo yo deka arano yo kami urang abudo budo Allah la ilaha illallah dia illallah dia mulai yo Nabi Muhammad yo Rasulullah de ilallah anak daranan baru desa tampuak pinang nyode yang mulai anak ya umuman baru de tahun jagoannya de ilallah Allah Allah
pada illallah Allah Allah. Mulai di muka basa more illallah Allah Allah. Tarimo kasih banyak delai tarimo syukur yang mulai anak yo soal pengajian delai kami baca delai kami baca de illallah Allah Allah. Soal pengajian delai kami baca de illallah Allah Allah. Agama Islam delai agama kita delai agama kita de illallah Allah Allah. Ai sambuilah salam dari kami. Oi kaganti siria di dalam oi kaganti rokok timbakau lagi ya? Oh ya sebaik. Oi ulo dibaca assalamualaikum dipulangkan sembah karapenan umum. Oh ya Jo hati barasya le dengan jo sinantum barang karo nyawa kakak di ujung agabet asal nyonya wo kami baca nak ngato di mano tumbuhannya di mano bijo di asal nyonya wo ndak nyato terantam tam tam. asalnya nyawa racu nanya kotum banyak di mana bisa di asalnya nyawa ndak nyata. Asal nyonya wo indah jali dan cuma baca innalillahi innalillahi kemudian innalillahi Lah nyato kita siru miramo nak nyato tumbuhnya di mana bijo di asalnya nyawa tak ada. sabab itu andaklah benar Cara asalnya nyawa ayat 172 betul. di sure Arab hendaklah baca Alastu birabikum firman mangato masuk dahulu masuk sayang sabutir alam balung lai ado balun balangi babumi nangko balun basaru gojo narako balun batarau balun lai ado sayang balun badom paasip padanan ado melainkan Allah surang saja papa
Berdiri Allah dengan sendirinya. Mumpayakum ionan Tuhan ucap sebentar itu Ya nur terkilat, ya sudah terjadi. Ya Nur Muhammad, memang yo inyo yo di hadapan zat, di hadapan zat. Ya Nur Muhammad, di masa itu Tuhanlah mengatakan, Wahailah iyo nur jawablah Sugiro, siapunan Tuhan hendaklah baca. Wahailah iyo nur jawablah Sugiro, la ilaha illallah bunyi bicara. Caro, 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 caro. alai cik. Aja be. Goreng pisang lah namanya kami. Kami badunan di siko. Kok panonton lah mangan tuak juopit. Cobalah agia lawak sakit dah. Awak indah pandai melawak fake, tapi awak pandai nyoma. Baik pun sudah. Di masanya menjawab sudah. Apa-apa karajan tak tinggal. Kamang ikui surah mahantian taga pikir dek sidang. Ini sejarah. Malam minggu tiba, Malam anak muda mengaku rencana. Yang mana pikiran sudah melayang-layang. hari malam jocak ke kini. Orang lah sila duduk di muka. Nya pakai jilbab, yo jilbab dongker. Duduk mangalun bantau orang ya. Aja beb, Konten lamanya si goreng pisang. goreng pisang. Dimakan dua, pariwa dan kenyang. Mahal. Dimakan tiga, menengahkan. Oi, dimakan ampe dua buah lata hutan. Dimakan ampe buah lata hutan. Ondel sana yang menyabui ayam. Siu di namanya tadi sama sekalian. Inyolah lalu bantu orang daerah. Mancalia kami nan menyindir orang. Imbaulah nyato, dalamlah sudah, tapi Soal pengajian sekian diberi. Dengan wassalam yaukat kami sudahi. dengar wassalam yokat kami sudahi.